Seram ini, tahu jam kira-kira jam 1-an ini terdengar suara aneh. Gila, saya semakin dekat lagi. Ampun, tah kedengaran nggak kawan tah? Serem. Aku takut kawan. Betul. Coba sendirian, coba dilihat sama lampu-lampu yang kesini. Tuh ke sana. Serem ini. Tuh ke sana ke sini. Serem. Tapi di sini suaranya dekat nih. Ini masih terdengar, masih semakin ini semakin kencang suaranya.